Siang ni. Lah siang lamo nian naik ni. Nyumput be apo ni? Payo. Pakai be helm kau. Di situ ado polisi pas di belokan tu. Iyo, Bang. Iyo, ado polisi di situ. Polisi mana aja jalan mak ini ado polisi. Ado situ polisi. Lah, helm. Nyari aman. Kau ado polisi di sini. Katik polisi. Iyo, John. Mano polisi dak katik? Polisi lagi nguling. Oh, John. Itu polisi tidur. Ah, iya. Polisi tidur. I make your speakers bang.